Pak Irson tidak marah torang babolos bagini ini? Tidak ada. Pak Irson itu sibuk pa de pe ruangan, jadi dia tidak dapat tahu itu apa. Torang itu aman-aman di sini. Wih, Pak Guru dapat tahu torang biar lewat kobong-kobong bagini, Pak Guru ada indra kedelapan apa? Soalnya bagitu. Iyo. Ih, tenang saja. Tapi jalan ini so raja babolos kita, jadi tenang. Mari jo. Dia mari juga. Ih, kalau Pak Guru dapat tahu ini, bagaimana ini? Kalau ti Pak Guru dapat tahu, pulang di sekolah ngoni. Pak Guru, Pak Guru, Pak Guru. Jaga babolos ngoni ya. Ih, ih, apa ini? Nda dorang kira, ih. Ngoni kira ti Pak Guru ini bukan dalam pemantauan Pak Guru ngoni? Biar ngoni lewat kobong, lewat udara, lewat air. Ti Pak Guru mo dapa, pulang ngoni di sekolah. Ti Pak Guru lewat muka situ. Kapala angin. Dorang kira saya ini bukan guru. Orang tua bekerja keras agar Anda bisa bersekolah. Maka ketika Anda di sekolah, jangan bolos ya. Selamat kembali ke sekolah ya. Belajarlah dengan rajin dan semangat ya. Dan kelak di saat kau sudah berilmu, jadilah anak yang baik, sopan dan rendah hati kepada siapa pun.